Nyob zoo na. Maiv Vaj. Nyob zoo Xoom Xab Nus. Nyob zoo Xoom Xab Nus. Muaj lawm tab sis mas twb tsis txawj ua niam tsev ces twb tsis muaj ne. Npaj siab tias tom ntej no tseem yuav nrhiav lub muaj tshiab. Thaum ntawd ces kuj tsis paub yuav hais li cas thiab, qhov yus xav li ntawd tab sis mas yus laus ces ntshe yus xav tau tab sis ntshe tsis muaj lawm ne. Lub neej twb tau tsawg xyoo lawm? Wb tau rau hli no. Rau hli thaum lub 2019 no xwb. Tsis tau ntev yog. Txhawb ntau na. Yog li ntawd no koj puas muaj uas npe los sis yog Facebook los yog xov tooj li cas? Kuj muaj thiab na. Xov tooj rau hauv no xwb. Npawb xov tooj kuv twb cwj tsis tau. Ces hais koj lub npe uas hauv Facebook yog? Lub npe ces kuv yeej sau kuv lub npe Maiv Vaj no xwb. Maiv Vaj no nkaus xwb yog? Ua tsaug na. Yog hais tias muaj tej tug phooj ywg lawv ho hu los no ces tham thiab pom. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, nyob zoo xyoo tshiab. Maj hais maj, tig hais kiag xwb yog. Hu Ntxawm, xeem Thoj, nyob hauv Lav Kaum. Tseem tsis tau muaj. Nyiam kawg yog tsis nyiam peb xwb. Es kuv xov tooj tsis muaj tus npawb uas muaj npawb nep xwb. Laib kawg mas. Kam kawg. Thaij nej na. Thaij nej xwb. Zoo nraug kawg, tus tom no zoo nraug tas tas na. Hluas nraug no qhia npe sab hu cas? Hu Teeb, xeem Hmoob Xyooj, nyob Xeev Lais. Zoo nraug tiag tiag, nej puas nyiam? Kuv nyiam kawg na. Puas tau muaj tus hlub mas? Tsis tau muaj. Kawm. Tsis tau muaj. Hais tiag tiag yog. Xov tooj thiab Facebook tsis muaj. Tag nrho. Meej los? Xeem Hmoob Xyooj, Xeev Lais. Tawg tawg, tawg tawg. 17. Ho tus yawg no ne? Kuv mas suav tsis theeb lawm. Tau 30 xyoo yog. Ua cas zoo kawg. Zoo kawg mas muaj rau 30 xyoo tab sis mas tsis ua dab tsi li, laus lawm ne. Nyob tsis paum tseem ua tau as? Yog muaj no ua tau thiab, cev los me. Yuav li ntawd xwb. Tab sis xav yuav tej tus me me aiv xwb os. Lam, yuav mus hais, laus lawm mas yuav tsum yuav cov mos xwb hos. Ntawd lawv tsis kam yuav yus paub tias yus ua tsis tau taw na. Lawv twb hais tias dab tsi ne, zaub mog tej qab na. Yog li no. Phom mos txwv tseem muaj ntau thiab as. Sim tso mas tsis paub. Sim me me mas thiaj paub. Ua tsaug. Tau los. Kev tsis tau qauj kiag no. Tsis muaj. Xam phab saib koj puas xav nyob hauv YouTube ces mus xam phab tom yawg tom. Muab koj.